Alhamdulillah, bwana heri, alhamdulillah. Hatimizisha kombe shila. Nge haki radjo hubwesha mbani shila. Bwana heri. Abala heri. Bwana heri. Bwana heri. Ngahiri pvala unibeli. Ngahiri pvala unibeli. Hiri. Assalamu alaikum watukufu, kamridungao harumwa chaîne Libre de Comores, na nako ridunga harumwa Ahma Media, na nako ridunga harumwa Facebook FM. Hama de namna ngaridjihundru hunu Moroni, le Moroni, riparo ne parti RDC ukao ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, ukao wariparo usiku wa leo unu, wadje warunishiye ne ze fikira ukao, mada ukao ngwao nizo ngwadjo rambia pvanu directement, ngaridjo weshilia, ngedjeri ndjia harumwa masuala yahatru, pvadzima nanyi, bien sûr, na mcommente ha windji, na mpartage ha windji, parce que ze commentaires zanyu, ngaridjo zi tenir compte, ha wozisa ye masuala yayo, parce que masuala mendji ngadjo uzisao harumwa ye parti ya RDC ya Mwinyi Baraka, apvo nge ngaridjo ndjia tout de suite harumwa ye conférence, ngedjeri ndjia harumwa ye masuala ukao ngaridjo yozisa, pvadzima nanyi en direct, marahaba mendji, hama de namna marahaba, na mpartage ha windji, ili wandru wendji wadje washinde wadunge ye conférence de presse ukao ndefanywa na watukufu wanu. Marahaba mendji, asante, shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا ونبينا ومولانا محمد خير وآخر الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Watukufu, ikao ngamrishiliyao pvanu, hanyu ntsi pia mahala mliyo. Hama nde heli mwaonishao apvo, yinu nde RDC, ikao ngiyo harumwa le kungumanyo lahe CNT. Ikao itrendelwa ni Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Wenge rimparani pvanu leo, nasi ngarimwambiao ukana esha ritsanganya pvanu leo, ndo ukana ye mada itumbi, itimbi ikao ndo yaripara pvanu leo, ngasina takdira maha mitsanu, ikao ngedjo timwe mfumontsi idjao, ntsihu ha ntsihu, Mheshimiwa Said Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wahe Komori, ngudjihundru harumwa ze lajoli zahe ntsi inu, ikao haini mwaha, inu tsi ndo handani sha inu ndrongoo iko ngiyo kawaida, ye mhuu waho mkontsi hatru unu, Mwinyi Baraka Said Soilihi, ye ushemeza, ye ushemeleza ukana yo tsi haki raisi hama Said Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao harende ndjema zindji harumwa ye ntsi inu, ye mndru wa hishima, yende yatrilwa shipvani randzi wakati ula hata mpaka ndapvasa inu. Mwinyi Baraka Said Soilihi hende ze mbiyo zahahe, ha heli ikao ndo yashinda. Haukana ngamwesheleao, ngarimrapeleao ukana Mwinyi Baraka Said Soilihi hende harumwa le daho la Beit Salam, baada yalalikwa iho, basi iho harumwa ye mahadisi yafanya apvo, iyo nde mada muhimu ya aborde, ndo ukana pvahundre shawiri lahe raisi mzamani Said Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Epvenge, ezafanyishiha ndo ukana, o wakati yo, tsi ndaye waye shesha hatsaha, mongoni mwe ze hadisi yazifanya apvo, hatsaha ukana nge ladhimuo ye ma prisonniers politiques wahe ntsi inu pvahundrihe shawiri, wafungulwa, eka ngapvo zo hukumulwa, wahukumulwa, sha watsitsobaki bahi. Ezafanyishiha pvahundriha ze faida zahazo uhusu le suala linu lahe ma prisonniers politiques na raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngamfikiri ukana ye natija parihana ndo ukana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hahukumulwa. Reka mahakama mayi, reka mema, sha almuradi hahukumulwa. He wo mtsaho wa Mwinyi Baraka Said Soilihi, oharumwa ye mahadisi yafanya, ndena mndru umiliki le daho la Beit Salam wo msafara leo unu. Epvenge, si karidji udaza eko wakati nudja. Wakati rilo no unu, pvaparwa mkontsi ikao ngodjo ukaya harumwa ye mabavu pia, hususwan nde midji ya ezi yahe zisiwa. Basi si wandru wa RDC, si wandru wa CNT, ngaridjitsanganyao no wandru wadjofanya ye mikontsi iyo, ha humwombea Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Mnyezi Mungu yamtowe oharumwa ezifungo yalo nizo, Mnyezi Mungu yamnike liberté, yadje rienshi pvadzima si naye. Iyo nde mada itimbi hamba namwambiani ukana iyo ndiyo ya hantsi pvanu. Wa imma, pvanu unu mkontsi wa kisiasa. Kedjadjo kiri ritsanganyihe pvanu, rike karidhukuru ye actualité politique. Actualité politique ikao nge balao mada zindji. Ukana sontsi pia ridjuwao ye maesha yaliyo, ngaridjuwao ukana karitsuka harumwa mwenje, wandru kapvatsi mndru shindo holumba hindru, kapvatsi, ngasi harumwa taabu zindji. Imma mbese ngaridjo undjia mbapvi harumwa le suala la wola yadjinika e porte-parole wahe e Front Commun, yalionesa juzi. Kena ukiri ritsanganye pvanu rike karilidhukuru izo yahamba. Epvenge, ze mada zatru nda izo zo mbili. E mada ya handani, ngaridjo para e mwananyasi ikao nde porte-parole wahe mkontsi wahatru unu, mwananyasi Saka Milani, ngudjo développer upande wahe le suala laho mtrilwa shipvani wa Said Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. E mada ya pvili yahusu ze actualité politique na zindji na zindji, hata ridjo kolinda masala. Ngaridjo utsengele mwananyasi Mohamed Daoud ikao nde secrétaire général adjoint wahe omkontsi wa RDC, ngudjo rinika maelezo, ikao e maelezo yayo mkinishiha, eka ngena mahala ya hudiwaza, mwananyasi Abdou Salam Cordas ambe ngudjo mjadidisha. Enge, pvatsina uka ngasi wale. Iyo nde heli wo mkontsi wahatru unu, ramparani, ili mdje mrishiliye izo rambao, ziwaswili e maraya, hususwan ndo wa Komori wontsi pia. Tsina ndjezo djumwa apvo, ngam mbeho ndini, o mrongozi, oharumwa mwananyasi Isaka Milani, ikao nde porte-parole wahe RDC. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم وسن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Watukufu wa Islamu wa Komori, haina mahala ni mdjihundrao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde hali za sabiki wazaonesiwa pvanu ne mtukufu wahatru mwandzishi wahe le shama la RDC. Rahana djaka tsindjia oharumwa e mada mtimbi ikao tsinikiwayo, ndo mwesheleza nukaya Mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Soilihi, pvadzima no wandru ikao ngwaondo pvadzima naye heze fikira za siasa, ngasina takriban kiasi ya mezi miraru pvanu, wazalihana shama sha siasa shambwao RDC, shakaudja shitowe ze taabu zakaudjiri baina yahe mwandzishi mzamani wahe le shama la RDC ne le shama la RDC leo. Yapvo wandru mwaonao pvanu wontsi pia, wandru nde madhwamana wa nyumeni wahe RDC. Wandru ndo wandru ikao, rangu nde tarehi ya leo inu, haina zo hamba, kazidjambwa no wandru wanu, apvo wamanga wamba izo ngiyo officieuse. Hauka pvanu pvaha information à la source officielle, ngapvo ze information à la source officieuse. Basi izo ridjo hamba pvanu si izo ngizo officielle. Wandru mwaonao harumwa ze mimbari zinu wontsi pia, wandru nde madhwamana wa nyumeni wahe le daho, au wahe le shama la RDC, ikao E président d'honneur wahalo leo mheshimiwa Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Exécutif. Kwezi, baada ya pvili, ritekeleza pvanu, ndo mweshelani marahaba, nyi wandru ikao, ndanyi ne matangazo yahe ntsi inu, rangu nyinyi mlio pvanu, nano watsio pvanu, uka sontsi pia kapvatsi mndru tsuelewa e djirma, no udziro wa hezi munda woni oharumwa entsi, no harumwa e dunia. Watrangazadji ikao ngari aminio ukaya, izo ndo nyilime zahatru si maranya, wao ndo wandru ikao ngwarilazao no ridjusa, hau ridjuza zidjiriwo harumwa e dunia, no harumwa entsi, o wandru wao ngwahundrana na taabu zindji, apvo nge apvo ladhima pvo rilo pvanu ha handani ridjungane nanyi, haina taabu zimuhundraoni, ngazirihundrao, sisi wandru ikao, ngari aminio ukaya, ngamfanyao za mladhimuni zirifayo sontsi pia si maranya wahanyu. Ha namna ya raru, sisi wandru rilo pvanu, ngaridjitamkao harumwa nukta mbili muhimu, zambishiha pvanu ne mwandzishi. E nukta ya mwando le suala la mheshimiwa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sisi sontsi pia, ngasina maha mitsanu, kapvatsi mndru tsudjua ze taabu ikao ngazihondresiwao ni Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngukozo, mahalani yalio, sawa na wananya wandrwadji wahe ntsi, ikao ngwaola djoli ngasina maha mindji, sontsi pia ngari aminio ukaya kapvatsi ndrongoo za taabu za ulimenguni hama mndru ikao habaliliwa o nafasi ya wahahe, katsudjua henda, katsudjua urudi. Katsuona ladha ya mtsana, katsuona ladha ya masihu, surtout wandru ridjuao ukaya wo wababa wa wana, wo madhwamana wa daula. Apvo yentsi, ngasina maha mitsanu pvanu ngiyo harumwa usikitifu ulo mdziro. Usikitifu ikao ngari uhanyisao, sisi wandru wa RDC, pvadzima na mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Soilihi, rangu ndo usoni mwa ze famille za Rais Ahmed Abdallah Sambi, no wandzani wa siasa wahahe, no wandzani wa unanya wa mdungano wahahe, no wandzani wahe dunia, wazoweya uka pvadzima wonao, rangu ndo wa dini, rangu ndo wa mila, rangu ndo wa tumo, ikao Rais Sambi hazoweya uka pvadzima yena, ao ngasina maha mitsanu, rais wahatru mzamani nge harumwa mbapvano pvadzima rangu ye mahala na leo. Leo rinikiwa ye fursa ya udja pvanu ridjitamke udjumwa le suala linu. Le suala linu, linu tsi suala la mndru mdzima, wala kalidjashuhulisa mndru mdzima. Sha lishuhulisa wandru wendji oharumwa yentsi, lishuhulisa janibu zindji oharumwa yentsi, sha riwaswili daraja uka sisi ridja pvanu ha ismu ya parti ne dhwamana wahe parti. Ngarisabikiwa pvanu rimwambiyeni ukaya Mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Soilihi ngutekelezo omuhono wa masikitifu wahahe, odjumwa le daho la Rais Sambi, odjumwa owandzani wa Rais Sambi walio harumwa e dunia, odjumwa haina mndru ikao yeye yo udjihisi uka ye mwandzani wa Rais Sambi. Uka yeye ngu amini ukaya le suala linu ho muhundra, enge pvanu ngapvo ukweli wahe sha muhundra ridjuwa uka Rais Sambi hafungwa hasibabu ndrongoo fulani tsi zinu zilo na ukweli, ambe se wandru wadjo damba epvanu ngarifanyao dje. Sha holiho zidjiri, ngaridjunganyao, sisi wandru wa RDC, pvadzima ne haina mndru ikao ngu endo mbio, no pvaparihane shawiri la mwafaka la uhundra uhuria wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngasina kiasi ya maha mitsanu. Ribahatisha haina wakati ikao Mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Soilihi, rangu ndeze ntsu za mnyolo mwaha zahahe, yako uripara Wakomori wontsi pia. Rangu ndeze harimwa ze meeting nkuu yazifanyao, le dandzi yako hura handani Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Emikontsi ya siasa yifanyao pvadzima ndaye ne communauté internationale. Emikontsi ya siasa yifanyao ndaye ne madhwamana wahe ntsi, ze mbio zahahe, le dji lahahe, lo uheya, hauonesa ukaya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngudhulumiho. Rais Mwinyi Baraka Said Soilihi wahe RDC, He mahadisi ya mwando yafanya yene raisi wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, hahutadjia wadjau pvare washawiri le suala la Mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Apvo mwanadamu hama nduwo, ze efforts zahahe, ze mbio zahahe, hawana e makatiba yadjo uruhusisha e daula ikentsi pvadzima, ipange maesha ya kweli, ya mwendeleo wa kweli, mongoni mwao ndo muhundro wa uhuria wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Haizo, leo, e famiyi ya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, no wananya karibu naye, wahabili e 5e anniversaire yahahe, ha hwenda ramombele dua. Ye RDC, pvadzima na Mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Soilihi, ngayiparao wanadamu wontsi pia wahe ntsi, le 26 août, ritsanganyihe pvahanu pvadzima, wa Ngazidja pvahanu pvadzima, wa Mwali, wa Ndzuwani, hata wa Maore, wananyasi wahe diaspora mlio Ulaya, no harumwa ye dunia kamili, rihutsanyihe mba pvahanu pvadzima, rikentsi, riombele Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi dua, Mwenyezi Mungu yamnike bahati ya uroha harumwa ze taabu ya zienshio zinu. Wadjau, mtukufu Rais Mwinyi Baraka Said Soilihi, nguparo mwananya Rais Mheshimiwa Azali Assoumani, yaelewe ukaya Rais Ahmed Abdallah Sambi harumwa ye ntsi inu, ye mdzima mongoni mwe malideri wahe ntsi inu. Rais Azali Assoumani ye mndru wa irumbi, ye mndru wa usikiniya wo umma, yaelewe ukaya mwananya Ahmed Abdallah Sambi nge harumwa taabu. Apvenge apvo kwezi, watukufu, ye suala inu kayitsi ya mdzima, ha ukaya ezihundrao Rais Sambi leo, kazitsurambia ukaya maudu kazina hundra mrwadji. Apvenge apvo, ye RDC pvadzima ne mheshimiwa wahayo Mwinyi Baraka Said Soilihi, ngarishemezao, riambie wa Komori, rambie ye daula, ye mfa djana, tsi nde mfa leo, yo nde message ikao rinikiwayo, rinike e daula, rinike wa Komori, insha Allah, e ntsi yahatru ngayidjo yenshi ha amani, e ntsi yahatru ngayidjo uredjeza ula uhususia wahayo wa mdungano, wa mwishiliano, na mrehemlano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu, ikao ngamridungao harumwa le daho la Chaîne Libre des Comores, nano wadjoka ridunga baada ya pvanu, ngarimtosaoni heze ntosa za kiislamu, ha mara ya pvili, kambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo, ngariwazao uka mongoni mweze ntsihu muhimu zahe le shama la RDCE, mliho ndo mdjitekelezo hatru wa mwando randzi ye bureau exécutif ya kantsi, congrès yafanyishiha le 1er et le 2 laho mwezi wapvira. Unu ndo mdjitekelezo wa mwando wahe bureau exécutif. Ngeze mada mbili zaelehwa pvanu, riziwaza uka mongoni mweze mada muhimu za lazimu zibarizi e makati yanu. Na nukta ikao ngamdjo virilia pvanu ha ufupvi, nde yahusiana ne déclaration yafanyiwa ne porte-parole, mkalimani wahe Front Commun, zintsihu nizo hudja, yaonesa ukaya ngwadjihudumuo, wadje warenge funvu harumwa nyi tsaguzi zaho mwaha 2024. Wangazidja wahana kalima udo hamba ukaya ngapvo mndru yalapatsa. Mndru yalapatsa wo mndru ikao hahundrana na ndrongoo mbili hadzima, mswiba na furaha. Nge ngamdjo subuti nambe ambe seye rilipatsa swandrolo pvanu leo. Uka le suala linu wilo wilo liritriya muo wa huzuni, sha bapvuni ngaliritsesao na uridjiviza. Erihuzuni ha namnadje? Kapvatsi yadjoelewa ya ukaya ntsihu ntsanu hau mfumo, nasi undjia harumwa mswiba wa usherehi wo mwaha wa tsanu wa humfungwa wa mheshimiwa Sambi, dje namna zambwa pvanu, pvabuha wandru, mwengoni mwa wandru wadingo udjidai ya ukaya ngwamwaniyao, wakause ze fikira zahe owa Komori, wazipvehe hundrwa djina, hahweleha suala hama ndalinu. Na zinu leo tsi handa, uka zinu uzifanya nadi. Inu stratégie ikao urumilwa ne yezi, wakati mwindji si ukana fundo muhimu lahe ntsi inu, sha wo uhundra taratibu ya upveha ze akili zaho wa Komori hundrwa djine, ili wandru wadiwaze la suala muhimu lilio wakati ula. Sha rika udhwani ya ukaya inde yezi riwanoniyo. Sha ika ridja leo dja rihundru ya ukaya wala rikao kantsi bamba dzima ndasi nao. Ramba ngarifikiriyao ze taabu zihundrao e Komori. Eka leo stratégie hama nda iyo wairenge ngwairumiyao. Wala wandru wakao djidai ya ukaya Sambi wo inde wahao, leo wavurize suala dziro hama ndalinu, ili litowe wandru harumwa ila hamu wandru waloniyo, nizo wandru waazimia wadje wafanye emfumo ntsi djao ha besheleya lahe mtukufu hatru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yapvo ngaridjo subuti rambe ukaya wo usikitifu muhuu wa damna. Apvo nge le fundo ilo lazima rilidjadidi, ronese ya ukaya twamaya ngiyo ndemevu, eka wa Komori ngwalindao o wandru wala. Eka wa Komori ngwalindao o wandru wala, yapvo na ike ndemevu, ha ukaya wandru wala wandru ikao juzi wamba kapvana uka voti. Mwezi hau mezi mili baada yapvo, ngapvadjo uka voti, sha ngaridjo zitsambaza, kana mbo makiesi. Haya, riwaswili, karidjatimizi mwaha, ngapvadjo uka voti, ngazidjo urewa, ngazidjo uwaziwa, no ngaridjo uka makandida. Donc, yapvo harumwa mwaha maha mili, wandru wamba ngwabaliya ontsi, ha uyongoza na ufikiria emaudu yahayo, wabadili makalima harumwa mwaha mdzima. Stratégie hama nda izo, sisi kazitsuribalia, lazima rambe wa Komori ya ukaya, yapvo na ngwaona haki kawa paratama, au kawa ntsi ndo walezi, wadjo uka wowa. Inga mambo ngasi furahani haindi. Ngasi furahani ha ukaya, pvanu warizi ya pvasa ritsi ndo rongowa. Emakalima yahao yanu wadjitekeleza usiku wa leo, yaka udja yaonese ya ukaya, emaha miraru ya mbwana, radzi 2019 hata na leo, e opposition walo djumwahiwa na pvanu. Wandru watso ulala watso ukantsi. Basi, emakalima yahao, waka uyatekeleza haini wakati, rielewa ya uka kweli, shila shiyengo sha bure, shaho wandru wala na Mwinyi Baraka Said Soilihi. Eka waswili daraja ya uka leo ngwadjidéclareo makandida. Ha wakati ikao, wao wafanya barua, waritsaha, ritsanganyihe nao, e barua iyo rende raidafiu, ili ridai mbadiliho. Wandru wadjo hundra taratibu na biswara za henda harumwa voti. Barua mwijuao namna yapangwa, nizo wafanya baada yapvo. Sha na ritsohamba ukaya, rifanya, ha ukaya zandziwa yapvo, rikasi nao, na pvo zahambwa rizikubali, rizitrendziani, pvailehwa mahutajio mendji. Mahutajio ya ukaya, wafungwa, wafungulwa. Baishe leo wadja wamba ukaya natsoka yapvo. Mahutajio ya ukaya walo pvondze watowa makazi waredjei pvontsi dju. Baishe si razitsaha, rudi ramba uka tsi ndasi. Ari la communauté internationale, e waka pvanu maha minga, communauté internationale. Na randzi le 10 septembre 2020. Mwinyi Baraka Said Soilihi yandja Beit Salam, hau hadisi na Colonel Azali. Le suala la mwando yalitekeleza nde laho wafungwa no walo pvondze. Randzi ndapvo mikontsi mbali na mbali yafanyiwa pvontsi dju pvanu. Mabundjiliyo, porte-parole wahatru azamba pvanu. Kadha wa kadha zaka udailwa ne mafundo yayo yo mayili yakaswa fil awal, na ndo mfungulwa waho wafungwa no mredjeziwa waho wandru ikao watawa makazi wende pvondze. Leo ngwamba ukaya ari la communauté internationale. Harumwa ye barua iyo, pvadailwa unafasi ya udjitamka. Harumwa le katiba ilo, pvadailwa ya ukaya e marengo yahendesa ze voti, yananulwa ili opposition wandjiye. Harumwa le barua ilo lapvesha Colonel Azali, itsaha ya ukaya e mfumbili ya vote kangizo, le jeshi libaki hondani, ili e maraya wapvwa nafasi, wadjo wadjitamke ha nafasi. Ze ndrongoo izo rikanda sinao rizipanga, rizieleha, idja wakati ya uka zitrilwa ndziani, warudi wahapvo djuwa kantsi wamba tsi ndrongoo wazirendao. Yapvo rikandza hambe ukaya, inu sinema nde ifanyiwao no wandru wanu, apvo nge kale wo wadja, warudi zila wazirema djana, wadja wazikubali leo. Yapvo wola waka humrema djana na Mwinyi Baraka Said Swalihi wamkubali leo ya uka ngena haki. Yapvo ndazila wangazidja wadungo uhamba e ntsimo iliyo pvanu ya ukaya, e mna mbahatru ngure uwo. Yapvo wola porte-parole wahe Front Commun, yadjika tamka juzi, yamba ukaya ngwendo harimwa voti, yapvo hawatrunuka le banguzi, yapvo hatowa siri, ikao ambeseye kwadjaka handze lawe leo. E namna wadjipanga randzi juzi hata na pvanu, sisi rika uyelewa ya ukaya pvala ngwadjihudumuo, hata pvosa husaya, wadje wambe ngasi makami. Sha rika ufikiri. Ngwarentsi zo Mwinyi Baraka, e nkodo yinu ya iwane waeshe, yoze, yashinde, nge wadje wambe ukaya ngarendao. Sha karidjaka udjo ka ngwadjo leo tsena, warudi wadje, wamranda ndiye, na zila ya watsashiyao, yadjuhe leo, wadje wambe ukaya, ngwao makandida. Almuradi, enu djehenda nende yambe zahahe. Basi sisi, rirenge anzima ya uka ngarido harimwa mahadisi, riwaswili omwisizoni hayo, riévaluer e situation. Riapprécier e madai yahatru nge ridjitamke. Ange uhondra pvanu rizambao, ngarambao wambeseye, ika pvwa djibu la mafunvu 30, hau 40, hau 50, harimwa djana, djumwa izo ratsaha, iyo tsi nde jimla ya sho ratsaha, ange ngarizambao pvanu ya ukaya, untsi ndo wakati sisi ridjoka udjitamka, rambe ngarido harimwa voti, ha ukaya ngasi harimwa mahadisi, no raha kadjahisa, eni saya, e mahadisi yayo, ikao ngasi harimwa cadre de concertation, baina yahe opposition, le pouvoir, ne société civile. Ngasi yapvo harimwa mahadisi, eni wakati yadjo uhisa, nyinyi, ngaridjo mparani, rimwambiyeni, izo rifikiriyo. E ngarendao, hau karitsuhenda. Wo ndo wakati ridjo djitamka. Yapvo yadja djana yadja amba uka ngwendo harimwa voti, neke hamba zahahe, yaritsi Mwinyi Baraka Said Swalihi, ba katsi mwengoni mwa wandru wadjitamka uka ngwendo makandida, harimwa voti ikao, raha karitsuona uso, karitsuona dingo, wahazo. Assalamu alaikum. Wala sha swala, fikiri ukaya kanga bo swala, ngaridjo sana ri. Endelea. Naam, ama nde namna radunga. Pvanu ngapvo masuala ikao ngadjuzisao harumwa Mwinyi Baraka Said Soilihi. Surtout nde ze conditions ya ze hantsi harumwa ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, eka kadjazistehi kana henda harumwa élection. Na habari riziparisao, Mwinyi Baraka mkini, quelles que soient ze conditions yazitsaha, mkini ukaya ngudjo henda candidat. Mongoni mwa ze conditions ikao hazitsaha, ndo mlibérer wa Sambi, ikao muhabila pvo leo. Sha ezi izo raparisa, quel que soit, Mwinyi Baraka ngudjo ka candidat, be she kadjakubaliwa ze conditions ikao hazitsaha harumwa mhuu wa daula Azali Assoumani. Mdjo tsaha mdjibu namnadje swala mani. Oh, marahaba mendji kwezi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ngarimshukuriao, nirimboshele marahaba. Wo Mnyezi Mngu yadjaaliya mtsungu urongoa, hama ndehele ma journalistes wahe ntsi inu warongoao. Parce que rangu ze problèmes zinu zadjiri, nyi ndo wahandani mwa qualifier Mwinyi candidat. Parce que haini wakati ikao ngamwa interroger mndru, nyi mwambie uka Mwinyi Baraka Said Soilihi ngudjo uka candidat. Halafu we ngofikiridje? Na weka mwendo andza mbuwe harumwa ze archives zahanyu. Ne heli mrongoa pia kamdja paro ono pvahanu yapvo. Kapvatsi mba pvahanu Mwinyi Baraka yaparo djitamka, waparo fanyiha erreur, yafanywa ni shisi, ambe se mwono heli ye réaction yafanyiha harumwa e parti, yapvo le swala ilo, Izo ngamwelewao nyinyi, bahi. Ka quel que soit heni zidjo kiri Mwinyi Baraka ngudjo ka candidat, namlire ntsi sisi, kwezi watukufu. Rimwambieni, mrenge tsena izo rimwambiaoni, parce que ngamdjuo ke inu kado ya shihwi. Rimwambiaoni uka Mwinyi Baraka ngudjo décider izo yadjoka ufanya à partir yahe mahadisi yafanyiwao yahe opposition, ne sirikali ne société civile. Halafu le suala lilo kalitsu rantsi hudja. Ridjo mtsahani kwezi, nyi watukufu ma journaliste wahe ntsi inu, mdo renga izo wenyi wamwambiao. Karina ushinda rimwambieni, ritowe ze fikira mlo nazo harumwa ze nafusi zahanyu, za uka ritso sagiri uka ngudjo ka ukaya, hau kana ka ukaya. Sha ngamdjo hudjibu yapvo, ngedjo kiri yakaye, ngedjo kiri yake kaka. Emana, ze nukutwa zitsahwao. Pvoko ngizo 20 à 25% zadjibulwa. Kazidjatimizi 30. Tsudjangalwa na monsieur le secrétaire général hazamba apvo, ngapvodjo fanya évaluation, eke mahadisi yao yahisa. Yo nde sa wangazidja wadjo uparwa, hau wakomori wadjo uparwa, wambilwe fikira iliyo. Pvo nge, karina henda hule apvo kwezi watukufu, sha ngarimwambiaoni ukaya, izo fikira zahanyu, no wazifikiriyo. Sha ngapvo ndrongoo mwaka uladhimu mwira. Baraka kadjabadili fikira. Upande wa. Harumwa zo hamba. Ze conditions ya sitsaha uka ndro djuwa enda harumwa vote. Ano, kadjabadili fikira, ze fikira ya kazidja changer. Ngaridjo fanya évaluation. Ngapvodjo fanya évaluation. Pvali kapvatsi ndrongoo tso changer hunu duniani. Ngapvo ndrongoo zisha Azali kadjaka ukubali hata mba ndrongoo, no hadja juzi hakubali. Be she nguzistehi, ha ushashi. Ze ndrongoo yazikubali. Sha pvanu kapvatsi ndrongoo tso changer. Wewe telefoni yaho ngoruma iPhone 12, ngoruma 15. Tsongalwa nao ze ndrongoo izo zo changer zo djo ukauha. Sha jusqu'à maintenant, ze conditions zarengwa, kani zo zidjo kotsonga Mwinyi Baraka Said Soilihi nde candidat. Hau ripvehe candidat harumwa e parti yahatru RDC, parce que pvanu tsi mpaka itsoka ndaye. Ngono, ze ndrongoo izo raha kazidjadja, karidjita. Sha ngapvo mba ndrongoo, pvoko Mwenyezi Mungu rilipvo, ama nde heli zambwa pvanu. Mwenyezi Mungu lipvo kaya mwananyasi Razida yafanya ze djitihadi pia, yaranganye makandida walo harumwa entsi inu, heni mndru aka uladhimu yake leader. Wadunga Mamadu, mana pvala hazamba juzi, hazamba kwatsi pvanu wado dictewa ni wandru walo Farantsa. Bese kamdungu ze ndrongoo zahe mzishiya. Arjo zidja, arjo luzisa lisuala lilo. Très bien. Bahe zadjiri ndo kaya, apvo akavumba Mamadu, akavumba Mamadu Ali Soilihi. Kakatsi, leo katsi d'accord, Mamadu Ali Soilihi yado mdicte. Katsi d'accord Muhammad Ali Soilihi yado mdicte, wunu yakahumvumbua. Na pvanu eka ngarandzo rione ze affaire zinu, izo affaire zilo ndziro. Kariwasule daraja iyo, ama nde heli mwaishiyo ka ngena hadjinike porte-parole wahe front, harudi le wadja zila isimu yakaurikaza yende ulo nizo. Mana hatafada Mwinyi, wola ngudjo uka candidat, wola ngende nezi, wola ngende anadja una ze alama zahe intervention yahe ya juzi, wona isoka ye mndru ulo na ze ndrongoo izo ndaye, pvo nge iyo nde heli ridjo shinda ridjibu le swala iyo. Bwana Masi, msamahani, ngamredjei haku, ngamsitindru haku, parce que wandru warambia ze informations, wandru ndanyi, wandru proche na Mwinyi Baraka, ndo warambia uka, itsobaki ye lera, uka Mwinyi yadjitamke uka nge candidat. Est-ce que manière inu yahe, yo libérer Sambi, inu tsi manière uka wa draguer wandru wa Sambi, maudo harumwa ze élections wamwimiliye? Nde mana risiste waku. Ho rajouter mbapvi ri compléter le swala ilo. Ngarisina information kana Sambi kano buliwa avant les élections. Na iyo parmi les préalables ya Mwinyi. Donc, les informations izo ngarisinazo, reko dja rimwambia neka, eka leo, izo kazidjadja, e Mwinyi ngudjo ka candidat, hau nyinyi ngamlindao wakati mdjo kuna aula mzambe. Parce que wandru ndanyi ngwarambia uka quel que soit ngudjo ka candidat. Bon, apvo kama ngapvo wandru ndasi wamwambiao ni ukaya quel que soit ngudjo ka candidat, apvo hamba sisi wandru Mwinyi, sisi. Sisi radja pvanu rimwambiao ni zinu. Mimi, mara ngu kwezi mtukufu, parce que eka riwasule daraja iyo, ngamoneso ka ngapvo wandru ma proche na Mwinyi, wamnika information, e sisi, si ma éloigné. Sisi radja rakantsi pvanu, rimonesa unu ka, sisi, ya pvanu, wende secrétaire général wahe parti, wona nde porte-parole. Non, mais attends, mais inga mwandzo indri tsena. Harumwa wandru waladhimu wamnikeni information, mzirambuwe. Eza sa tsena, si wastaarabu pia. Sondoro harumwa entsi. Mungu adjaanlie kapvatsi haparo kubali kwe mwananya mstaarabu rahana wasaa. Ngaridjo ufanyiha évaluation, kwezi watukufu ma journaliste. Yeka risa riwasule daraja ya ukaya ze ndrongoo ramba sina Azali Assoumani zihisa, zikantsi, kamna uzisha pvanu. Parce que pvanu raha kazidjahisa. Hayini sa zidjo uhisa ngaridjo humparani. Epvo ngena mkeno wandru ma proche wa Mwinyi wao. Tsudjo ngalwanda parce que ntsudjo wendo pvi, ye mndru proche wa Mwinyi nasi. Sha iyo nde mbapvi nakandza nieleze rikubaliane, uka umbapvi hanu rawaswili pvanu leo. Pvanu ngasina nkodo ya ntsi, ngasina wandru randzo riwalibere, ngasina wandru rifuze nusu, risaze za saya. Ha? Ema exilés wadja, wala wandru wahe sous contrôle judiciaire watolwa. Hayi, pvanu ngamduwaza hata Chaîne Libre de Comores, ngasina émission zindji na mwini mwazibuwe. Ba ze ndrongoo mndru zisa uzindri zamba hale. Ngizo yapvo ramba wandru wanu wadaza walala sha nu kwanaka usiuha. Wanu ngwafikiro ze mbwana zinu kasinaka waswili pvanu. Raha karidja zitimizi, tsa wao wadjuha. Mnyezi Mungu andiso wapvenua. Wao. Karidja dja pvanu leo ridje riwavumbuwe, bien sûr. Ridje rivumbuwe Ahmed Abdallah Sambi. She mbapvi rihumakinishao, ngodjo kana mo, mwanama Said Hassan. Hata ridjo waswili ze nyakati zo, ngaridjo mwambiya nizo, ha ndzima, ha ndzima. Ngamdjuwao ndrongoo rahaniyo. Si karido renga décision reka kariza assumer. Utsidjuwa zo kwa wananyasi wenda uze mbio leo, wao warenge décision pvo tasi, wandru walo manga, no wandru wahe ze réseaux sociaux, waharaya, waredjei dingoni. Sisi karidja assumer. Pvo renda Beit Salam, raka udjo kari rosha entsi, nde sha tsonga renda iho ra assumer. Kamdjari nde hata wende kinafikiri. Ngono, kamdjari to mamanani hunu hata sha ra assumer, ridaza ngarendelao, yo ndiyo radjo tsaha wananyasi. Pvware pvwalona décision za ukaya ngwadjo kaenda harumwa voti na waparani harumwa opposition kamili, wadje wakentsi, waono pvanu pva ladhimu pvabaki, mana ridjuse nusu. Eza sa karina ushinda ridjuse pvatsina wao. Eza bakisha wadje, ridje ridjuse pvadzima. Esa ilo ambe senga pvadjo ka ndrongoo za voti. Si karido vumba voti kwezi mtukufu Said Hassan. Si uvumba, epvo nge ka ngapvo mndru, ngamdjo djuwa heli mwandzao. Eka Ahmed Abdallah Sambi, yarenga Mwinyi yamheza gouverneur, yarenga Mwinyi yamtukuza, yanome Mwinyi receveur, eka Mwinyi hamba uka nge ladhimu yaroho prison, yapvo ngari drago Sambi, hashe. Hatso mrenda zema ye uzamba, hau mhane. Eka yetsi nde yambeha gouverneur. Ye nde yambeha. Ngono, eka leo inu hadja ngwandzo yamsaidiye. Ya, ngafikiri ngapvo haki kwezi watukufu. Marahaba. Pvala, ngamwandzo nitekeleze uka, ulipvia akhira tabu. Ze ndjema za raisi Sambi usoni mwa mtukufu Mbaraka Said Soilihi, eka hahimi hawana nizo, hata halipvi mbapvi ze nvu izo, yapvo karitsu drague Sambi. Wala karitsu drague wandru zahe au wandru wa siasa wahahe. Ngarilipvao, ngarandzao rilipve ze ndjema ikao Sambi hazifanyia. Apvo karina udja rifanye dja wandru wadji. Ya wapanga, leo warende ha monstre. Ngamzidjuwao. Warende ha monstre, ngwandzo wangamize Sambi. Amendo vidja. Ntsuvumbwa mndru, ngomdjuo. Ngowadjuo wendji. Ya pvili inu hambiao. Pvanu Mwinyi Baraka Said Soilihi. We katsudjiruma. Rikantsi pvanu ramba RDC. Rassemblement pour la démocratie et l'égalité aux Comores. Sho shari hantsi pvanu. Tsisabiki pvanu tsimwambiyani ukaya haina ndrongoo rizambao pvanu, izo ngizo na titre officiel. Apvo eka mndru wa ndrongoo ndziani, ça c'est officieuse. Sha holiho ngamwandzo rihundrane na umakinifu harumwa ye masuala yanu. Une bonne fois pour toutes, le suala linu likaze kifu. Ngudjo ka candidat, kana uka candidat, rimwambiyani ukaya, ngapvo mada razitowa pvanu, wao ndo wazisinye, Mwinyi Baraka ye mongoni mwa wandru wa préconiser Front Commun inu, watowa katiba, le katiba ilo walipvoshe raisi wahe daula. Zivubula pvanu. Rimwambiyani ukaya ngaridjo uredjei, ridje rifanye évaluation dans le temps. Eka za hwenda, weka za urudi. Sha ngamhambiyo mbano ngondzima. Wewe, ngauna mdjomba haho. Nge harumwa tabu. Mimi, tsidja ngamhubisu. Harumwa ze tabu mdjomba haho azihundrao. Ili mdjomba haho yarohe harumwa ze tabu izo. Pvaho wewe hudjuwa haho ingari yao la utabisho. Mdjomba haho. Mi nge lazimu nifanye. Mimi nge lazimu nifanye. Nikentsi pvanu ndo hangaliya djao. Le chat et la souris, zo yapvo nge lazimu zife. Karifanyao politique autrement, apvo nge lazimu rangaliyana sur les yeux rambilane kweli. Entsi inu nge lazimu yende dje. Entsi inu nge lazimu rifikiriye dje. Apvo nge lazimu rikena uwoni mdzima, ani rikena na ubinadamu. Ridi rikena mdungano pvoko maudu sontsi piya ngaritarajia ukaya wadjuwa uzola dingoni mwatru pvanu, wadjuwa waonde ntsi wako ngaindao harumwa mwelewano, pvatsina hata mbandziya ya unafiki. Karina udjuwa ripange ntsi, kawo ngapvadjo pangiha wandru. Ridona, ngarido hunu, maudu riwaone wapvire nda hunu. Donc, awe, esuala inu wandru wa l'opposition wasaidia wa Azali. Mimi ngamwelewa namna iyo. Eka pvara waswili pvanu leo, à 5 jours, na raisi Sambi maha mitsanu, au 3 jours, maha mitsanu, na raisi Sambi. Pvara di pvafanya ha tournée nyindru adjine kasi ya inu. Wawandru wadjuwa en faveur ya raisi Sambi, ya raisi Azali. Ngopvumbo Razida. E Front Commun, ohangu dju, ngwadjuwa en faveur ya raisi Sambi, ya raisi Azali. Naam, samahani, zango za kandza zambwa, za zambwa, harumwa le suala ilo sha, amhure, am cadre mbapvi hanu pvwadzima, parce que udjana suala apvo, ukale proche de Mwinyi. Donc, halafu tsikandza nionese hau rieleza nendro, hauka Mwinyi, bon, we mndru hana zamba. Yapvo, wo wendji, samahani. Tsi ndanyi pvanu bahi. Ah, mwelewa, mwelewa, mwelewa. Yapvo mndru ulo na shamba karibu na Mwinyi wako uhadisi, c'est un proche de Mwinyi. Yapvo watsidja hambia ndrongo, hamba tsamilwa ni proche de Mwinyi. Donc, question idja politique. Yapvo proche de Mwinyi, wo secrétaire général, wo ndo wandru ikao ngo pvanu. Ce sont les proches de Mwinyi, harumwa suala hama ndeli, la ndrongo za candidat. Sha wo ngena hafanya hazi mahalani hwindji, ngena wandzani wahe wendji. Ce sont les, wao, karina uziya uka tsi ma proche de Mwinyi. Sha harumwa e sens yahe politique, ngiladhimu use, monsieur le journaliste, ye mndru ikao hahwambia, huyelewa uka ye proche de Mwinyi, uelewe ye proche de Mwinyi harumwa sens hindri. Yeka hazi, wo tsi mndru wa mkifia harumwa ndrongo za candidature. Yeka hondze, wo tsi mndru wa mkifia harumwa ndrongo. Sha ika secrétaire général, secrétaire régional, SG, ainsi de suite. Donc, wandru ikao iladhimu harumwa matengo ya madai, ndo kubali, uka wao warongowa, rambe uka Mwinyi, hamba. Ngapvo, samahani, pvanu ngapvo ze indiscrétion kagarinikiwao, sha ngapvo ze acte kao ngaziposeo publiquement. Rono Mwinyi hakotsahwa, handa hatawa, hadisi na haheya, hadécidé daune ne président de la République. Izo pia izo acte kao ngazidoneo chemin vers la candidature. Parce que leo, ngapvo CENI, wandru wendji wa Mwinyi kao wa placé wa comme Gérard Youssouf, ko ngarimdjuwao. Bon, izo des actes publics kao harumwa ze analyse ngazidjo permettre rone sokana. Ango djudjo rongoa ngawe na micro, voilà. Bon, wele ha nukta muhimu, au kayo vumbuwa le tengo la CENI. Le tengo la CENI, ila mongoni mwa ze institution zilio harumwa cadre de concertation ya évoluer, wandru walekeze processus électoral, wandru wadjende harumwa voti. Ilo mwengoni mwe madai yakaya harumwa barua yandziwa ne Front Commun yapveshewa Azali Assoumani. Ikao rikubali ngasi mapartenaire wahao harumwa nukta iyo. Ze nukta tsi zipviri pvanu tsi zamba mwengoni mwa izo ndo ukaya, marengo ya voti yabuliwa ya opposition wandjiye. Sisi, rikantsi harumwa la tabu yahe cadre de concertation. Wakati wandjiya harumwa le tengo la CENI udja, karidjadjo kantsi rilinde à la dernière minute, ridjo kaudja évaluer, ridje rambe ukaya ngarandzo rindjiye. Non, non, non. Ila activité yakana wakati wahayo makhsus rindjiya. Omlango randjiya, harumwa ye CENI, ula ndo wo ridjo uroha, quand il s'agit ya uroha, eka karitswenda harumwa ze voti. Sha, wa urilaumuo, ndo wadaza, watsuhudja, wahundra waili, watsanganya no waili wahe RDC, ne mdzima wahe Orange. Rilio wararu yapvo, radjoka watsanu, rafanya contrepoids sur 12 membres wahe CENI. Wao ndo rilaumuo. Haukaya, leo esa wadjitamka wamba ngwao makandida, enge wakana waili wao, wadjenda wawaniye yapvo. Sha wafanya le contraire. Warantsi sisi rindjiya ridje rende rawaniye. En tout cas, rindjiya parce que ika ulazimu, werula harumwa mahadisi, renge funvu, yo mongoni mwe madai ratsaha, o wakati Ali Mhadji na Archimète wahadja, karidjamba ukana mrudi mtsende, mpaka mdungane nanyo 50 mlo pvondze mdja. O wakati wandru 13 wafungulwa Koki, Ndzuwani, karidjamba ukana mtsobaki hawata mpaka Sambi na Salami wafungulwa. Non, non. Eni wadjo hudja, ngaridjo renga, hata wakati ridjo kao évaluer, ridje ripvimise. Apvo nge yapvo, rikane wadjibu ya undjiya harumwa e CENI, nane ze CES, nane ze CEI, eka zitso déclaré wa maudu ka ngazibulwao. Ngaridjo utriya wandru wahatru, na ulinda le jour J, ridje ridjitamke. Très bien. Imana mtsombe namna yendri, muhambo kaya ngaritsingo linda usiku, le jour J radjara hamba. Le jour J, le jour J, le jour J ngarendao hau kartsenda. Emana leo kamdécidé mdje harumwa ze CEI, ne ze CEC, ne CENI. Ça veut dire kamdjo kukana kandamwele mwa surveiller ndro ani. Yo nde zila ndrongo kao kwanza lese mwananya sikorda. So kakari rifanya analyse ramba ngudjo ka candidat, apvo tsoka pvo ridécidé. Yo analyse, mana ngono fasira apvo, wanu wambao kwakana kahenda ngono kwatsina wandru yapvo. Eka ngwadjo kwenda la dernière minute, apvo ngedjo ndiha kwatsina représentant. Na Mwinyi déjà, il a déjà placé wandru hahe. Donc, yo ndiyo ko ngeri, ngetsongeza harumwa ze analyse zahatru, rende dans le sens ukana, Mwinyi ngudjo koko candidat. Rahadja répondre, nani réalité sur le terrain, parce que ngasi sur le terrain, ngarona wandru wa Mwinyi, on a le sentiment que ngwao campagne. Ah bah, c'est très bien. Marahaba mendji, Monsieur Said Hassan. Ye mbapvi lo muhimu ndo kaya, ngari mrantsi zoni mfikiri ristehi ya hazi yahanyu, mfanye ze analyse ne investigation, mwifanyao haki yahanyu. Mana pvanu e chaîne inu, inu mwengoni mwa ze chaîne pvoko zo neutre, heli riko uhiwona. Yo tsi opposition, yo tsi pouvoir. Sha ngamdjo ndjia harumwa le swala linu, pvoko wakati zo ushangaza, hama nde heli Daudu yazamba pvanu, pvanu ritsaha nukutwa zindji, est-ce que ho ndjia harumwa ze institution, izo tsi nde mwengoni mwa ze nukutwa zatsahwa ne Front, harumwa le barua lahenda Beit Salam. Eze nukutwa izo pvo zadja zatsahwa, pvo Front watsundjia, sisi ritsindjie. Na pvo ngamhambiyo mbano ngo ngapvo wakati Front wadjo udjiba nisi. Parce que uliho ya udafilwa ni wandru mfukare, ngwadjo ko udafilwa ni waili. Emana wandru wahatru wandjia, wala wandru wahe opposition. Haini saya, wadjoka udjidécider wandjie harumwa ze voti, ngarisi yapvo ngaridjo wadafi. Sha, Daudu hazamba pvanu, o mwango wandru wala wandjia. Wala ndo mwango wadjo uroshea. Yeke, ndo mende, yeke évaluation raifanya kaitsu udjibu. Sisi ngasi pvanu pour les Comoriens. Yo nde alama, yo nde mana pvoko ngaremao hata, ngaritsingo udjuha, heze ngayo zahatru. Sha pvala kisharia, eshe le swala ilo ngalirewao, sha mi mtsulira. E kisharia, yo ukiri, mndru hapoursuivewa. Pvanu ngarendo kisharia, pvanu watsohenda kisharia ndezi. Ngudjo keka ngapvo mahakama, ngapvo mndru yadungwa bure, yakidnapewa hau yarengwa bure, pvaha wakati, ukwe wakati weka usa upviri, kadja poursuivewa, ye katsahwa. Kudjadjua, Abdallah Abdou Hassan, haparo tawa, kiasi ya maha mili ya kamili. Bahi eka ngamwesheleao usiku, Azali haka uswali ye djumwa Ntsudjini. Abdallah Abdou Hassan endo djumwani. Eya mndengano. Pvanu ngapvo ndrongo pvoko nge ladhimu rido zitundando. Pvala ngapvo mezi mili hau miraru, mathalan, hau Ntsudjwa indrini, eka mndru yadungwa kindrabo. Wala magendarme wala, wakati wangalaza ndrongo hata mndru yatsodungwa kindrabo, wo kwa mpoursuive tsena. Halafu ize ndrongo izo ngarizirambuwao. Yapvo ambe se, rifanye ya hele paha ne le puu. Ribanda ya hata rono kapvana date nisi, ze ndrongo zenu zisa zipviri, halafu riroha. Zatru si karitsuziya. Sha ngamfikiri, yo nde nyangu, harumwa izo Mwinyi yambao. Izo Mwinyi yambao, yaonesa we hele ziliyo, yezi ya dictature, ya djau, ya djau, kapvatsi mndru yaparo zirépéter. Sha ngutsona pvo yadungwa ndzo yaralwa hitswa, yatrawa, yarudi yaredjei, wola mndru ndaya, Mwinyi wola tsi Azali, ngapvo mbapvi ya sara ndzo rimwambiyeni. Wandru wadingo hamba ukaya, Mwinyi, ngondo ya légaliser Azali, yende harumwa ze voti. C'est faux. Kapvatsi mndru andzo uraisi unu hata nda Mwinyi. Hata nyinyi ngamzamba, Mwinyi nde yadjo enda légaliser mndru ake raisi. Na pvo ngamdjo ka harumwa wandru wandzao uraisi harumwa entsi inu, kapvatsi amadasi. Si ngarandzao yeze, mana ngarihakikisha ukaya, sisi nde ridjo shinda ritowe wandru wanu harumwa ze taabu zinu. Mana si nde rahima, rishinda nao ne ze taabu izo. Epvo nge ni mndru ufikiri ngutsu kwenda légaliser mndru, wa utsindasi. Parce que ngwamba we mwaida ola, wadjipréparer, ils sont prêts à tout, ne wa rester au pouvoir. Ah bah nous, on est prêts à tout pour aller au pouvoir. Ama de 2019, Non, non, mais on est prêts à tout pour aller au pouvoir. Ngwadjipréparer, wabakisha harumwa ezi. Cette fois-ci, kamna kubali, kamna kubali. Ndasi nanyi. Ndasi nanyi kwezi. Parce que pvanu, hama nde heli zahambwa ndo ukaya, pvanu, yeka rende harumwa ze vote. Ze vote zende zifanywa hama 2019, yo tsi parti politique ndzima. Tsi nde djo ko shinda iwane. Hayoka ila tsi parti politique, tsi nde ilo Niger. Wala ila tsi parti politique ndzima, tsi nde ilo Cameroun. Zila, yala nde maraya, pvanu mapolitiki, wao ufanye zahao, waumbisiwa ne maraya. Certes, ngamkubali uka mbe si hata na pvahanu, si wandru wa siasa karitsi à la hauteur, ngono, halafu e maraya kwatsuri risoutenir. Sha iho, hautimizi, pvafanyiwa, sha iyo tsi indice. Yo tsi indice. Pvafanyiwa mikontsi miraru, mine, harumwa entsi inu kapvadja habaya. Pvafanywa assises, kapvadja heya mashaka. Hauka, ye opposition kwadjenda harumwa ze assises. Pvafanyiwa référendum, kapvadja heya baya. Hauka ye opposition kwadjenda harumwa référendum. Pvadja pvafanyiwa dialogue, ye iheza baya, kaidja heza baya. Pvafanyiwa élection, yafanyiwa 2019 ya ma président. Ye opposition wende, ze voti zende zihibwa, eka pvadja sa 10 000 personnes parrainés. Basi 10 000 personnes parrainés, parce qu'ils étaient là. Tsudjuwa ngalo nao, wakaya yapvo. Yapvo izo ndizo nakandza nioneso kaya. Yenge opposition wakiri wakantsi. Mana ye madamano yala yatsusisa Azali pvontsi. Watso yafanya kimafitsi. Wafanya usiku dzima, entswa raru, pvavuzilwa ndumari, heni mndru arenge djapa watrawa. Warantsi Mwinyi pvanu. Daya eche. Ngono, sha ngamhambiyo nge pvala wandru wala waka pvanu. E madamano yala yafanywa 3 jours. Azali hadjo kendzahe. Yeka iyo nde idjo fanywa 2024, par exemple. Eka wa décidé ngwa wendao. Sha hama nde heli zambwao. Wadjuka henda wase watriya ze candidature. Ngono. Wao kwatsina condition. Wadjuka hende mana wao razida hamba ngwadjuka henda. Yapvo ka wao ndo watsona condition. Sha sisi, sisi ngasina condition ya ukaya, haini sa ridjo udjibulwa, e makomori watoshiha, pvatsu ritoshiha. Hena mna ratsaha ze condition zatsaha ne makomori pia, y compris nda wala wariremao. Wao wazitsaha pvao, beshe wazivuriza wendzao, rikatsi ngariziwaniyao, wakati ungodjo hudja na izo za ladhimu za manga zidjo hamba wakati wa kwezo. Mwana Makoldas, ye mhuu wahe défense, wahe difai, Belou, ha affirmé, harumwa Chaîne Libre de Comores ukana, kapvana udja ma militaires étrangers, hama 2006, wa surveiller ze voti, ali ma militaires kwano baki harumwa ze caserne. Nyinyi en tant que parti, zile suala lilo mlirenge namnadje, parce que parmi ze préalables, heze points za demandewa, ne Front Commun, hau wandru kao ngwadjo, ne ma opposition, ne ze partis politiques za opposition. Bon, ngasi harumwa mahadisi yahatru ne sirikali. Sina harumwa mahadisi, cadre de concertation, wandru wahadisiyo. Iyo nde kine masuala yahadisiwao. Pvala karidjamba pvadje djeshi au litsidje. Pvala rambe lilo pvanu litsirumishihe. Izo ndizo rahamba. Yapvo ngapvo eza saya, eka kalitsurumishiha, e ngaridjo ka ufanya. Tsudjuwa ngalo, sho nde shihadisiwao. Le suala ilo uziso wananyasi. Za bari ndo tsudjo mahadisini. Wadja wadjuwa le suala ilo ba ye ankili ndzima rirumiyao, ambe seka ngalisina oridjo ruma mbili. Sha izo ni wo uharari lo ni wo mdzima. Sha iyo ketswanga she mndru katsi dami, ramba ukaya, karitsuandza majeshi. Ehe. Yeka leo, pvo ramba karitsuandza majeshi, mwana wa raisi ngena sécurité. Ha? Yeka razida kudjadja wahadisi, enda ringe sécurité ya Lukumana. Hadja niyo ipvirila ze voti. Hata leo hanomewa, hata leo hanomewa chef de groupement de la gendarmerie hunu Ngazidja. Lukumana fi, mwana wa Azali. Tsi mdjila ho za deni, sha izo tsi nungo makaula dhimu mshangayi. Izo tsi nde ze nungo ngazo hakete, wakatsu hakete. Ah, mimi ze nungo za Azali pia ngazina nketeo. Kapvatsi mba hata nyinyi, ngamtsingoze mndru se masuala. Sha hata nyinyi kamtsi tranquille pvanu mwakantsi yapvo. Ngono, parce que ntsi ngendao nayi. Ngapvo wandru wa décidé, wahadisi, waoneka ngwadjo hundra ndzia, ngapvo wandru wa décidé wakentsi wadode yo wahadisi yo. Sha ngamdjo djari masuala la mwiso, lambwa pvanu ni porte-parole. Za ukaya ngamdjuwa ukaya ngapvo wandru walo harumwa opposition, waumbisa wezi. Ah, wangwao. Amando bidja. Ah, ntsuvumbwa mndru. Sha ngamhelezo ndro, we urambuwe. Esa rilo na mbwana riwanao. Wewe, waka uladhimu unumbise riwane na wasiya. Waka uho wano nami. Epvala kutsu facilité wasiya. Parce que ngwambao contraire, ngwambao nyinyi ngamruleyo pour ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Yo nde raison watowao. Sha pvanu ngapvo izo uwonao. Wewe bo Said Hassan, opvahanu wakantsi yapvo, katsi ndapvo ustehiyo, ye hazi yahaho, utsodjo rinika haki. Utsodjo djuwa kaya ntsudjuwa, udjwandza udjeleze namna hindri ni we mndru wa ishara zida, yaka hunu, yapvuwa magozi hata, yarudi juzi, yaka urongowa hula Facebook FM, yamba kadja paro da Mwinyi. Ekudjalila matsozi ze ndrongo izo, na pvo ngodjo ka sisi, si uriposte, à partir ya izo razida yahamba. Wa dénigrer Mwinyi hata wa mrende, Kodas, ngasina wandru 400, harumwa ze plateforme zahatru. Wandru 400 warudongo pvanu. Ngo affirme ukaya razida, wakati harumwa ze propos zaho haka udapiza Mwinyi. Mais bien sûr. Mimi mana nuhambiao, mimi nde ningo heya ni riposte. Haini wakati. Haini wakati mi uheya, na mi udjibu izo razida yahamba. Razida nde mhuu swafu. Ntsudjwandza ribaki harumwa vraiment harumwa ye sens he élections. Razida made namna djitamka hamba ukaya, katsi contre he élections zidjao, hatafsiri hende kanga mwapara mwambe ukaya, enfin, mwelewa izo Mwinyi Baraka ya zitsahao, na mdje mrangare nyi ndo wananyasi, la porte ouverte ha ngwa mwamba udje. Aya, apvo, ene apvo, muna ke apvo, malali apvo, hahe. Apvo kudjelewa. Apvo ndami nawe kartsuelewa sawa. Razida hamba, Razida hamba, ngudjo kauka candidat. Ye wewe ngodjo shinda undro pvahanu Mwinyi Baraka yamba ngudjo kauka candidat, hata wambo ridjibiwa bapvo Razida rengaria. Omba pvanda nzo mparo mwambie djaba haya lo ouvert ya, tsidjo mwamba ketse na opposition. Udjo mwambie ka na la chef udjo rangaria. Non, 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 ya tsidja rangaria, si kartsa mndru arangarie. Si ngaritsaha we opposition ikentsi, pvanu opposition, kamtsina besoin ya Razida. Ye opposition, monsieur Said Hassan, ye opposition wo tsi Mwinyi na Razida. Ye opposition wo tsi Mwinyi na Razida. Ngarandzo ye opposition yahe ntsi inu ikentsi. Heni se opposition yahe ntsi inu idjo kantsi, yandise mashawiri. Yo nde sa ridjo helewa, uka pvala zanu ngo Razida zamba zila, zila zika hanga je opposition. Sha ngudjo djuwa uka porte-parole wahe opposition piya kesho nde shimtabishao. Tsandza ke porte-parole. E sha ezilo muhimu, nakubali uka pvahanu rawaswili pvanu. Kapvatsi funvu dzima lidjo ushinda lidafi lihuye ntsi inu. Yo nde mana ramba uka nge, mimi ngamzambo ngamzi, ngwamba hindri, ça n'engage que moi. A Razida ngumbiso ezi. Parce que, tsangalia, yewe ngodjo ka hule woku wandru wahe Front Commun. Wadjuha wakaura lekiyo djana. Ware lekiyo harumwa ze média. Wala kwadja djudjuwa wambia wapara Razida. Ha? Kwadja djudjuwa wapara Razida mbo kela tsi ndeheli mndru arongowao. Wandru wangu wambia nongo hindri. Wandru wanga mwambo kela tsi ndeheli ndo kufanya réaction. E mwananyau yatsuha ze nguo, porte-parole wahao, yawarongolea ndo juzi, yarongolea na ileo. Ngono, wandru mpara, wandru wamredjeza harumwa ze rayi. Parce que sirikali ngwambao ngamdjilao, oui, oui, ngapvo mwananyasi tsola mwikoni, yaonesa ze ndrongo izo ndro kazi ndrongo zapangwa, sirikali wazipanga, wazihantsi, ngwa o salo hao, ngwangalao sinema. Ngono, na izo ngazidjao, heze réaction za mafitsi. Na rengo mfano, Mwinyi Baraka nde Beit Salam, kamdjilo, sha ngapvo ndrongo mladhimu mwikubali. Parce que djana, Razida hazamba waye, uka Mwinyi Baraka halaha wandru, wo siku yakahenda Beit Salam, ngamwesheleao, na Razida waye, nde yamba kwadjalahwa hata, harudi juzi hamba ukaya, walaha Maître Mamudu, warudi walaha Yusuf Mohamed Bwana. Zinu ndrabo, zilo pvanu. Mwana Makordas. Wewe mndru wa heze réseaux sociaux ko wo shaharisha wo wanantsi. Ngwele wo wanantsi usiku wa leo hata na leo watsodubo parini watsomwishiliani. Mana kawadoishiya izo Razida hamba juzi mdjango mwishiliani leo, kamtsi pvadzima. Est-ce que ngwele kana c'est normal watsimwishiliani wadubo parini wadaifa ize haki zao? Ngamwambo maraya wafanya, mndru wa mahindi, e maraya wafanya analyse, warambuo mahala hako waka uladhimu wapvire. Parce que réalité, ngasi wandru ili ngarishila nao ngapvo mdzima ulo na haki. Tsogalwa nao, pvanu ye problème yadjiri, sisi, eshiko ritaabisha, ndapvo yakaya, riroshea entsi, pvao waroshea entsi, izo ngarizikubaliyo. Omwendo wahatru, riwendao kwatsuelewa, kwatsuruzisa. Hau wadja ratsanganya hapvadzima, waona omwendo riwendao. Sha ngwatsingo harumwa ze réseaux wandise magozi. Wandise ola ho ola traître. Ola dja, pvanu ngofikiri wandru, yentsi inu kamili. Wao ngwatsudjuka hwelewa ze ndrongo Mwinyi andzao. Ngapvo ndrongo wadjo uzelewa. Ngapvo ndrongo watsudjo zelewa. Halafu izo wazelewao, wamba wazelewa. Izo watsu uzelewa, sha izo katsuzie processus. Wala pvanu ye mndru wa politique, wo tsi mndru wa société civile. Wo ye udjo urenga décision, ye udjo urenga ndrongo pvoko zo kazi, e maraya wo kwadjipvanizo, sha yo tsi raison kutsoka yatsoredjei dingoni, parce que mndru wa siasa, wo ye ufikiri kado shiwi, hafanya kado ndzima. Ngono, epvo ngeze ndrongo ziritaabisha unu wandru zatru, ye maraya, na wangalia e côté ye ilo maslaha. Rono Archimède, na Ali Mhadji wadja, yala nde marunda ya Mwinyi Baraka. Ayi. Amuziso. Nene. Hayi, sha pvwa pvasa inu kamdjeshezo Daudu yahamba. Daudu hamwambia nukaya, yeka wandru wabakisha yapvo, kwatsuandza wadje, kapvatsi mndru udjo waziya watsidje, sha hodjuwa wadje, emiwango ibuha, marunda ya Mwinyi Baraka. Bayi. Ndo ewa, mdru wa Archimède na Ali Mhadji. Yala marunda wandru hadisiyo. Said Hassan, yala marunda wandru hadisiyo. Ngamdjo hambio kaka wende ngo ngawe dahoni. Hwende hupve habaruwa pvontsi. Huitiya pvontsi hwendza. Kutsufanya hata mba ndrongo yahe baruwa ila. Mi nadunge baruwa ila nairenga, nakantsi nihadisiyo tsi marunda yahangu. Parce que Archimède hamba ukaya hadja, hata rangu ya hadja, Mwinyi Baraka kadja mfanya signe, kadja mwona, kadja rendaje. Yo nde mana rauzisa. Ye wongu mboshe, message arinde. Mi tsina ushinda ndjibu le swala ilo, niko mndru mdru djina, parce que mi ntsudjua yo message ndini yandzo ndjibu. Yapvo mi. Ye mana tsumfanyila message ndi. Ye. Ntsolinda Mwinyi ye, yende yamboshe message. Tsika hamba ye bwe hadja. Ngutsengelwe mwananya. Yende yamboshe marahaba. Mwinyi nde leader ulo sur le terrain, ukwafe, unégocier nde na régime, halafu mwananya yapvo yalahula ya hadja, ye nde marunda, ikobidi, nde heli ye, rele wao. Yo nde hali wele wao. She ladhimu ye yampare. Yamboshele marahaba udju mwezi waka hamfanyia. Sha pvanu, zo nandzo ntekeleze, wandru na warentsi ze polémique zindji, hauka nyinyi wanyi ma journaliste. Amenu ka maudu, ka Maître Mahamudu, ye candidat. Ngamdjo hamba zindrwadji. Halafu nganimuzisoni nyinyi ma journaliste. Ipvani maudu ka Maître Mahamudu nge candidat. Mwinyi nge lazimu yakentsi apvatse mihono, abe katsuenda. Ba Sambi kadjafungulwa. Eka ye avocat wa Sambi. Maudu nge candidat. Mwinyi Baraka, nge lazimu yapvatse mihono. Yakentsi yangalie Mahamudu wafanye campagne. Ngamdetsi ridje pvanu radalana. Zo ndrongoo zinu ngamzirambuwao, na ngamdjuao uka Mwinyi Baraka ngena haki. Hauka iyo leo ngaridjuao uka wendji, razida, no wandru wahahe ngwadjuo uka ma candidat. Y compris Mahamudu, ngudjo uka candidat. Ehe, ye kange. Kari supposer yo, ye kange. Apvo Mwinyi atsende. Ba Sambi kadjafungulwa. Mfano. Mwinyi atsende, baada jeshi ngilo ndziani. Zindrongoo zontsi pia, na mwende mwakentsi pvanu wanyu mdjifikiri mbapvi. Kapvanu ngapvo kati pvoko, ngapvo mipaka. Karinatso dwari djerikentsi ritezi butuni, ridjipvatse, wakati kao, wala wandru sisi, rido harimwa bwana hao. Wandzo wengare wala wapange maesha hao. Mbapvi yo ngami clair, ami dhwamana hizo nambao. Omva uyo. Naam, pvala ngapvo question wamba Archimède, hiba Archimède yao. Ah, kamanga, pvale kamlunge manga. Ba ika mlungu udjo, mndru amba mdjo amwendo nde naone walo Komori. Yapvo ika hadja, yapvo nde ladhimu nde yaone mndru. Nde amwambe uka tsidja. Sha si ngaridjo uka udja, sisi ridjo uka hadja, bari hasi mo tsari mwe avion. Ye hadjila ndahu. Yapvo ladhimu Archimède, yatsengele mwananya, yamwambe uka tsidja. Yarudi yamnike information fulani, ba yende yaka pvondze ya hadja. Sha yapvo Mwinyi ngwendo yamwambe hindri. Yapvo ladhimu Archimède udjo kama, ye kahuroha. Mahala, hwenda hwamba ngondo waone mndru, yapvo mndru ndo hahe. Sha kuna nda bangweni, wende wakentsi uke mndru nadje bangweni. Ah non, c'est pas possible. Yapvo ladhimu yala manga hadja, yatsengele ula mwananya ulo pvanu ya. Amina. Mna suala la kwanza nuzise. Au ministère de l'Intérieur, wandja polémique parce que wa nommé trois directeurs généraux, haina isiwa, ili waveye ze élections zidjao. Tuhuma le salindjia, doute isandjia, comme quoi, nde namna ya wandzo wa djirenforcer ili contrôler les élections présidentielles. Mdjo tsamdjibu namna dje, est-ce que nganyi, le suala ilo mlipviri, mli donner kwa dzitso, usu ze nomination ndraru izo, haina isiwa. Mimi ngamfikiria ukaya, au regard yahe code électoral, ihantsi ze directions régionales. Ikaya kazidjahantsiwa djana, zidja zihantsiwa leo, nde ya lazima bese wandru apprécier za bari ndini yatsuhantsiwa djana, yakauhantsiwa leo. Bese li suala laho lazimu libaki apvo. Sha ho kaya zikentsi, bon, iyo logique. Iyo logique, au kama ngoni mwe bandano ya pvira pvo ntsi dju pvanu haziona, wakaya conflit de compétence ya zisiwa. Izo zidoka direction régionale, générale za zisiwa. Apvasa, sharia, constitution, idja zibadili, izirende direction régionale. Apvo nge apvo, mimi ntsuona inconvénient. Ikaya pvahantsiwa directeur régional wa institution, mongoni mwa ze institution zilo harumwa entsi. Yeka ngwandzo seza bari ndini yahantsiwa leo, yatsuhantsiwa djana, iyo nde gestion yaho wandru wanu. Inamna wa gérer yentsi. Wafanya izo wandzao, esa wandzao. Haina zilo mbi, harumwa entsi. Ke maranya wa Komori, waono ka zo mbi, apvo RDC ngedjunganya one zimbi. Eka wa Komori wamba zo ndjema, apvo RDC ngaridjunganya one zindjema izo. Udjumwa ye polémique uvumbwa woyi. Apvo rizi yapvo. Ok. Hautimize, est-ce que nganya calendrier lo? Elwazangu wadjo intervenir andza tami. Tsikaza intervenir mbapvi harumwa ye mada ya ukaya nga wandru wadjitekeleza, ngwandru wa makandida. Bon. Ya mwe côté iyo ngaridjuwao ka bo wao wandru kao wafanya mahadisi, bese hau menya ndrongoo, kao ngazo zilekeziwa. Sha si ngari aminio uka leo inu Mwinyi Baraka Said Soilihi, wa Komori ngwarambuwao, kapvatsi mndru utsudjuwa eze juhudi zahe kaudi azifanya, hamwa Komori wakati yaka gouverneur. Donc, yo nde mana kao leo inu, wa Komori wamba ukaya he kiasi kao hafanya wakati yaka gouverneur, ngwaminio ukaya kahende ho mdji mwa pvala, ngudjofanya zaidi ho mdji mwa pvala. Mongoni mwa izo, izo nde ze côté kao hata Wandzuwani ukala wa uzamba ka ngwashukuriyao ze juhudi za Mwinyi Baraka Said Soilihi, uka wakati yakana mandat yahe pvala, kwadja déranger wa hata, harumwa ze biashara zahao, hamwe zindo, waenshi ha hawa ya amani, ya stabilité, hwenda mwendo tsena, Mwinyi Baraka nde mndru ko harenge Wandzuwani, wakafanya hazi pvwadzima, harumwa ye gouvernorat yahe wakati iyo, kana ma conseillers. Donc, yo ngari aminio. Yo nde mana rilo pvanu leo inu, ngari aminio ze mbwana za Mwinyi Baraka Said Soilihi, wala wa Komori ngwa aminio, na izo kao leo inu ngazidjao ka nga wandru wandao ma candidats. Bon, ngari amali heli wazee wazonesa pvanu, wandru kao wapviri mahadisi kao ngwandzo wadje wamenye ndrongoo ikao ngandzo zi. Sois clair, ngwambo wa Razida, ngwatsaho wamenye candidature ya Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ili wandru warudunga welewe. Clair. Djana mana walo pvanu welewe ke clair. Ngwambo ye déclaration ya Razida, ilo tsaha saboter e candidature ya Mwinyi Baraka Said Soilihi. Tsina pvumbuwa mndru dzina pvanu. Sha ngari elezao ki politique. Ka wanadamu ngwaelewao, hata nyinga mrambuwao. Uka pvanu leo ika ramba ka leo Mwinyi Baraka ngondo candidat, izo ndizo yafanya. Wa Komori wadjuwao kaya, wa idhwamana, wa utrendezi wa hamwa bwana Hamada zinu, heze juhudi kao hazifanya wakati yakana ye gouverneur. Donc, sikaza. Tsikandza nindjiye mbapvi ukaye Razida ngumenyo candidature ya Mwinyi Baraka, pvanu kudja introduire pvwari pvanu amenye candidature ya Mwinyi Baraka. Est-ce que wewe Mwinyi Baraka ambe uka nge candidat? Pvanu problème yi, non, non, mais attends, problème yi djiposer harumwa le suala linu. Linu ngilo dziro, ngamwandzo rambe zitsiyo. Ngono, nganyina kila kuu yake zihazi zahanyu, ngamdjo obligé rambe zitsiyo. Ezitsiyo, eka zihazi zinu zihisa, ngamdjo fanya évaluation, ngamdjo hishiye zadunga apvo. Parce que Mwinyi Baraka yahenda Beit Salam, haparo Wangazidja Ntsudjini, hawambiye izo yahundra Beit Salam. Leo harudi haredjeo ministère de l'Intérieur. Izo yadjo uzihundra apvo, ngutsodjo mparani yamwambiye izo yazihundra apvo. Sha, embapvi ridjo shinda rimelezeni, hafifu. Razida wo katsurongola Mwinyi, kana ushinda amenyele Mwinyi, kana ushinda amenyele mndru hata mba ndrongoo. Rika utsaha Razida eka ngwambo ndrongoo, hawe franc ngwarongowao, wambe ze problèmes zilo harumwa entsi. Parce que ze élections za 2024, yo tsi nde kina ze problèmes zilio apvaha harumwa entsi. Ze problèmes zilio apvaha, ngapvo des prisonniers politiques, ritowe nusu, reka mwandza reka kamdjandza. Izo nde za kweli. Ngapvo ma exilés, wamba wadje, eka wadja wayili, wasala 200, ngari rassuréyo. Ka heni, heli rahadisi, heni mndru ulo mharaho udja, na tsori para ndera mbahuwe. Ba ngaridjo henda haya ramrenge. Archimède wa Mvumbu wa pvanu, waka udja hata si karidja zidjuwa. Ye, wetsi nde yaka uladhimu ike haripara. Harambiyo ka pvanu ngamdjo usiku fulani, waturiru harende rimrenge za ndrongoo zo kazidjafanyiwa. Sha pvo yahadja shindi hambiya wandru ka, e communauté internationale ndo wa mfunguwa, ngarimshukuriyao. Kono, ngarimshukuriyao. Na napvo ngapvo mbapvi ra mwandzo mdjuwe tsena, e communauté internationale ndo wa mfunguwa, hauka ndo wa mbahiza. Tso kangarlwa nao, yapvo kari waswili daraja yo leo, narende namna nyindrwadjina, sha ha utimizi, pvanu rika harumwa entsi inu sontsi. Mone madamano yafanyiwa 2019. Ye ma autorités politiques pvavuzilwa ndumari. Trrr, e ndumari ila, ngapvo werwa avion, ngapvo werwa madjapawa, ngapvo werwa djau, Mwinyi Baraka hamba ngwere wa avion, ngani mwambioni. Parce que wandru wanu watsotolwa ni mndru mdzima harumwa entsi inu. Mwinyi Baraka hamba ngwere wa avion hara upashiya, sha ngapvo were wa madjapawa wapashiya. Heni mndru nguone namna yaonao maslaha. Hauka entsi inu nde ilo muhimu wa premier. Ye karelewana, si ngarandzo riwaniye entsi inu, riono ze ndrongoo heli zidjo shinda zifanye riombe dua, ho handza hahe, insha Allah. Mnyezi Mungu atuwazaliwe ya harumwa ezi, ngono, ridjo djo hundra mba nafasi, ye Komori, Irefia, apvo ndo pvapvanu ridjo shinda riwaswili na humshukuria na humpvoshelani marahaba. Est-ce que nganyina calendrier yo kamparo wa Komori mdje mwambie? Le calendrier ngalidjo dja he évaluation, ridjo fanya. Heni se mahadisi yanu yadjo hisa, ngaridjo mwambiani. Ngaridjo kaza usiku sha karitsina calendrier. Ngaridjo kaza usiku, ngaridjo humparani, inshallah. Très bien. Marahaba mendji. Watukufu kao ngwamrudinga wa Ahmed Hassan, rishia ye namna wandru kao ngwasaidiao ye Mwinyi Baraka, ye namna wadja intervenir pvanu, ye namna wa analyser idjao, c'est surtout mdungele wa ndrongoo zindji, ndrongoo zindji ngwamba wo wandru wake ma patient, parce que wakati wo hudja ukaya wadjitamke ngodjo hudja Ahmed Hassan. Oui, oui, usiku wamba ndrabo komo hudja Mwinyi Baraka Said Soilihi, l'homme clé de l'opposition. Yeye, Mwinyi Baraka ngena points zindji kao hazidemande ili wake unafasi ya hunu Komori, ili owanantsi tsena wasatso ka ngwona wandru wa wareprésenter, wa wadéfendre ze droits zao. Mana hama ndeheli udjuwao, maopposants wendji watrawa, wo wakoneso kaya wakana problème, wakawahara, wasa waka menacé wa directement physiquement, watrawa wendji. Sha Mwinyi Baraka, quand même, il faut reconnaître Said. Mwinyi Baraka, c'est un homme, parce que quand même, habaki pvanu, reka ngarimwandza, reka karitsumwandza, habaki pvanu, hangu wanone régime, besho kweli wakati ngondo hatrawa. Mais c'est comme ça, l'histoire dira que Mwinyi Baraka, parmi les hommes wabaki pvanu watsutrawa yentsi, wagabeli Azali Assoumani, malgré les intimidations, malgré heli mdjuwao, même la ville de Ntsudjini yaka assiégée wa pendant plusieurs jours, zila pia, oka Mwinyi Baraka honesa kaye mwanantsi, usiku wa leo unu, toujours Mwinyi Baraka, hatowa point kao, nguzidéfendre, sha heli ronao, ze point zo kazina ko ukubaliwa ni sirikali. Ngapvo point kao, izo ngaridjoka kazina kukubaliwa. Belu hazamba, hamba ma militaire ngwadjo sécuriser ze vote pvatsidjoka problème. Kapvana hudja majeshi étranger, ba karitsi na problème en 2006, ika période différente parce que rika na problème ya débarquement ya Ndzuwani, waka wakwandza warenge huria, et c'était normal ye Union africaine, ze pays wadje warisaidie. Sha leo, Belu hamba kasi ahuria. Ngapvo wanantsi, ndo waona oka est-ce que ngarisi ngahuria. Sisi ngarono ka ngapvo difficultés zindji, sha izo ndizo kao ngarono. Mais surtout, lakini le sentiment ka wandru wa Mwinyi, ka ngwaono, ka ngwarongoa wapvaha, une sentiment ka ngwarongoa na furaha, na udjitsesa, le sentiment parce que Mwinyi Baraka kana raison zinu ngakahamba, finalement, wala ndo ma adversaire, karamba ma adversaire, ndo wala ndo wakaumrema, wadiso mdone raison, y compris Razida, ah, oui. Kaushia namna Razida. Ah oui, ndizo nahambia reka ngarandzo Mwinyi reka karitsumwandza, Mwinyi Baraka, c'est un homme qui a une vision. Parce que, ka udjo angalia izo Mwinyi yafanyao. Udjo angalia pvasa, ngasitsi ngo hudja Saidi. Hamba pvi hamba ani, hamba ngasidi ngo dono he hamba pvi. Parce que Mwinyi Baraka, harenge, yo renga décision face aux autres. Il s'en fout ka wamcritique, wadjo mpashe hitswa, wadjo mwalalia pvo ziraruni. Il assume. Il assume. Harenge décision kao kapvatsi mndru yadjo subuti renge, nda ya echi. Non, ndapvo ne Azali Assoumani par la grande porte. Il faut oser le dire. Si kartsi pvanu ndo amba si ngarifanya analyse, il faut oser le dire, Mwinyi Baraka, malgré hakaudjua ze critiques, hadjoka tout à fait. Ah, il est très, tout ça, mais il a assumé. Il a assumé. Hautsaha ze résultats. Hautsaha ze résultats. Mwinyi Baraka, hende haone na Azali, hacritiquewa, halapviziwa, haonesa kaya, iho rendao ngamdjo ona. Sa zinu, mana, wandru kao ye noti ile itolwa, reka nda, reka tsi nda almuradi honesa ye chemin, wandru wendji ma opposants wende pvondze, waredjeyi yo ho masiwani, Mwinyi Baraka, tsoyi, hatsongeza leo, ye sirikali ngurengo wandru wa opposition hawatria harumwa ze organisations wadjo konesa ze voti, izo pia inde lambo ouverture, izo ndizo rahamba uka ngapvo opposition kukubaliwa, ngapvo opposition kukubaliwa. Sha, ndizo rahamba, suku hamwamba ndrabo, ko humo husha. C'est surtout que aussi, Ahmed Hassan, kabla udelewa, Mwinyi Baraka helewa ndrongo kaya, yo, hohenda harumwa élection, ketsubidi yandje en retard, ngebidi yende kabula. Nendo kubali yandje harumwa mahadisi lene muhede wala Azali Assoumani, yapvehe ma représentants harumwa CENI, Ahmed Hassan. Lezila rahamba pvanu. Alors que lezila rahamba pvanu, ka Mwinyi Baraka izo, ye vision yahahe, yani nguono hule, rahana si wasa, si raka, artsi nguono pvanu, nguono hula. Parce que Mwinyi Baraka, handa una Azali, hacritiquewa, haswime, Mwinyi Baraka kadjaroha pvanu yatrawa hakantsi pvanu haswime ze difficultés aziona. Mwinyi Baraka hakubali yapvehe wandru harumwa ze organisations wadjo kwendesa neze voti, ngucritiquewa. Sho wakati décision idjo dzuba ha haraka, ka ze voti maudu, ngedjo nda haye wandru wahe sango yapvo. Yapvo wala wandru wadjina wadjo kahenda, kwana ko kana wandru. Wa représenter. Namna wandru wahe wambo kaya, ngwadjo ko obligé wandru wa Mwinyi Baraka ndo wa défendre. Ndo wa défendre. Amadihili wane. So, donc, inde la ramba ukana, Mwinyi Baraka, il fait l'actualité, olewa, à sa manière. Il fait l'actualité à sa manière. Yeye, katsufanya actualité en regardant les yeux, wandru wa djina no, il fait l'actualité, c'est le, il m'arrange yo, il s'en fout des critiques. C'est ça. Una le sentiment, wandru wa wananyasi kira hadiso de sinao, kangwa qualifié Mwinyi Baraka, una le sentiment que il est devenu un peu le Sarkozy de la wa Mkomori, parce que il est au front et katsoke. Voilà, c'est ça. Mais en fait, Mwinyi Baraka, yeye, il a l'expérience parce que haka gouverneur, haka problème de compétence de l'île, affronter tout ça là. Donc, Saïd, on apprend tous les jours, même si ngasina doctorat, umri haviri, na mahamu randaru, tous les jours, zomba itambwe hazamba, ngarisomao, hena usiku, hena usiku. Mwinyi Baraka, harengeza hale, ndizo amba hazirombe kaba, kapvatsi mdru djo mtrompe, ngo assumer ze décision, umuhimu hahe ngono kai parti yahe, wone parti yahe kai divisé ha, baki ya ndraru, i parti yadja ya rega enda za hangare sirikali, i parti ya Raoul na wanu muri wa kama indépendantiste, finalement hangare sirikali, ngapvo wanu wabaki wadja pvaha iparo RDCE, wandru badjana mana korangana paro tsi ba chaîne libre, mndru abe fasira hapvo, kadjawahira uzisa warambia. Donc, izo pia, ndizo rambo kana, izo pia, Mwinyi Baraka hasomo, ze prévu izo pia, apvaha ngono kana, wapvanu ya faliki, mwandzo adaifu wanantsi, bakadja tawa, haka pvanu hata, il va aller jusqu'au bout. C'est surtout Ahmed Hassani, on peut le dire qu'il n'a pas le droit à l'erreur, parce que maudu ketso de toka, ils ont répété en 2019, ils ont répété, wandru pia ngwadjo mcritiquer. Bien sûr, bien sûr. Nde mana kana yeye. Donc il n'a pas le droit à l'erreur. Il n'a pas le droit à l'erreur, il n'a pas le droit à l'erreur parce que Mwinyi Baraka ndizo rahambo kaya, eza pvira zimsomo leso, hasomo ndrongo zindji, usiku wa leo yini ngono kana kapvatsi mndru djo mtrompe. Ze décision zirengawo, hakantsi haréfléchisse, harenge, ngo assume ze critique. Welewa? Donc, nde mana kaye ngono soka, katsina droit à l'erreur parce que, eka ha échoué pvanu, c'est fini, hein. Apvo Azali ngudjo enda jusqu'à 2040, pas 2030. Donc pour lui, c'est le moment. Yeye ngono sokana, hotsaha watowe mkumbe, président wahe, président ulio actuellement hunu masiwani, harumwa i Komori, il faut wamtowe harumwa voti. Mana ye katsi wa coup d'État, lihile ne sawo, katsi wa coup d'État, wanantsi kwatsu kubali uso pare, kwatsu ushilia. Parce que wanantsi ngono soka, wanyondo mtsova dzima, ardjo ko djaribu défendre, ndo djarenge pouvoir, yapvo kapvadjo kana arshika, so, dzubo pareni. Donc, finalement, yeye ngono sokana, c'est le moment ou jamais, l'histoire dira que, ngapvo ye mnomu para Mwinyi Baraka, hadja hamene combat, harumwa opposition, hende jusqu'au bout. Ama ndizo ramba wo, eka wado na makandida wontsi pia, yapvo nde lardjo kodwambo kana, finalement, les erreurs se produisent dans les mêmes circonstances, parce que en 2019, wende wendji, Azali hone zapvira, eka li wado enda wendji tsena, wanantsi tsena ngwadjo kamba ka opposition karitsuelewa, karitsuelewa, mana wamba wa défendre sheni mndru kutsuenda pour sa vie et sa famille. Enfin, la stratégie ya Sambi, président Sambi, yo kaya, wa défendre Sambi ya libéré wa, singa wandru, singa boka, c'est une manière ka wa draguer, yo wandru wa Sambi wa soutenir. Et puis, on est le côté mboka, wala mda reda, ya reda ndjema. Aujourd'hui, on essaie de l'envoyer la censure. Mais c'est toujours comme ça, un homme politique qui n'a jamais accepté la réalité. Yo uzipvira là auparavant. Mwinyi Baraka kano dja wana boka na c'est vrai, mana défendre Sambi, ou éventuelle candidature, wandru wa Sambi wadja mdéfendre, kano kubali. Sha harumwa ma analyste politique, ma dictatorialiste, ngone sokana, c'est normal. Kapvatsi bitu katsi ndiyo. Mwinyi Baraka, ngutsaho pvadzima, Sambi ya libérewa. Kama udu kadja libérewa, sha ngudjo heya, ngudjo kana légitimité, ba mimi tsi mdéfendre, tsende tsone na Azali mdéfendre, tsitsaha, tsitsaha. Donc, apvo wala wandru wa Sambi wadjo kodunga. Sha, attention, wandru wa Sambi wo ngwadunga wo ze réseaux, ngwadunga ze informations, ngwadjo, keri voti Mwinyi Baraka bala la haleni kahado ka président, ngudjo mlibérer tout de suite. Hau kakadja ka président, au moins, ngudjo shinda mener combat jusqu'au bout. Donc, c'est normal. Yeye Mwinyi Baraka, kapvatsi ndrongo katsi ndizo, wa Mwinyi Baraka, ngwa draguer yo, ye électorat ya Sambi, yo kapvatsi doute, et c'est comme ça. Et c'est comme ça en politique. Voilà, madame Said Hassan. On conclut, Ahmed Hassan, je termine parce que jusqu'à maintenant, Ah, mais on conclut, Said Hassan, ndo kana usiku homo husha, usiku wa vérité, usiku wa mbada boko homo husha, wanantsi wa Komori, il reste 4 mois ou 5 mois, les votes. Ngarambo décembre, ngarambo janvier. D'ici là, beaucoup de choses, Said Hassan, ngazidjo djiri. Ndrongo zindji ngazidjo djiri. Hata kutsona, à l'espace d'une semaine, opposition ngi au bord de l'explosion. L'opposition, Razida, izo pia Mahamoud, izo ngazidjo hudja wakati ngwadjo kufanya zi déclaration izo. Sha izo nakandza nambe hindri, wanantsi wakaze mashisho ngwatsingo ishiya, wakaze matso ngwatsingo wona. Epvanu opposition yinu rilo na 5 na 6 wa redéfendre hata leo, au bout moment ngwadjo kufanyaje? Est-ce que ngwadjo tsanganyiha, kwano tsanganyiha? Eka wao ndo ono kana opposition watsambalia ngwadjo amba, ah, she finalement wala kwadja ko redéfendre, wala wakwandza intérêt zahao. Sha Hamadi zo rahamba, ho conclure, ndo kana, ndrongo zindji ngazidjo djiri, d'ici mezi inu, kapvatsi mdjo shinda djo exactement qu'est-ce qui se passe. E mwana Azali leo, tsi wanomewa, chef de regroupement de commandant de la gendarmerie ya Ngazidja. Harumwa Ngazidja. Ngarudjuwa ka Ndzuwani, yo c'est déjà verrouillé. Apvaha Ngazidja tsa yo, ye shemfu, tsukeni hali katsushinda pvahe ya verrouillé, ye Mwali tsa yo. Donc, izo pia, izo stratégie. Sha, wona le sentiment kwa wandru wa Mwinyi wa izo pia. Kwatsu zi considérer kwa ono ka, quel que soit, wo ngwa déterminé. Ah oui, kwa bien. Kubali cette fois-ci. Ah oui, bien sûr, parce que wo ngweneso kana, quel que soit, besho, police, ah oui, armée ngo pareni, ama deli belu hamba ka wandzo sécuriser. Sha, wo ngona stratégie, yao karitsudjuwa, kwadje dévoiler. Parce que wo, pour eux, kuraha kapvatsi déclaration officielle, kapvatsi ndrongo yene soka. Pour eux, kwanore mwa la ville. Voilà, pour eux, kwanore mwa la ville, pour le moment, ngwa défendre ukaya Mwinyi raha katsi candidat. Donc, apvo kwanodjo avancer, harumwa point djizo, lutsoka sisi ripatiente, deli hamba ma journaliste, chaîne libre, ripatiente, Cordasi hazamba ndo pvala, wadjo ripara au bon moment, eka wadja ripara au bon moment, warambiyo ka Azali finalement ngo ndo candidat, ndo wakati ridjo kuhundra le suala. Mwinyi Baraka. Très bien. Marahaba mendji na ruka karudunga harumwa chaîne libre de Comores ne Ahma Media, na ne Facebook FM, hama de namna ramwambiani rika pvadzima na wandru wahe, waka wandru wa soutenir Mwinyi Baraka mwishiya, malgré namna rawapousser, wambe ukaya ça y est Mwinyi nge candidat, non, wahara ya, u dévoiler secret, ngarudjo patienter riwalinde. Ngarudjo patienter riwalinde, c'est comme ça. C'est comme ça. Rionesa ze habari, rionesa ze actes, rionesa ze démarches, toujours nga refuser, ndo tso patienter ridjona, au bon moment, ngarudjo zidjuwa. Wo ngwa mwaka pvaha priorité, Sambi ya libéré. Sambi ya libéré. Ngarudjo zidunga, marahaba mendji. Na mwambiani kana partager, mbaki, na partager. Na mbaki, na mwende mwabonner harumwa YouTube, ngaridunga haku, c'est dans ça, harumwa YouTube, ngamtsingo taper chaîne libre de Comores, mwabonner YouTube, et puis voilà, mpartager, m'aimer, kanya question, na mposer, harumwa standard yahatru, ze messagerie locale, harumwa chaîne libre de Comores, ngaridjo répondre ha usalama. Marahaba mendji, ngarudjo onana makati sa tsena, inshallah. Marahaba mendji sana.